Ay kıza verdiğimiz sözü tutalım. Tutalım baba. Hadi. Hadi. Yüreğime aşkın düştü düşeli sana gün yüzü gösteremedim Halime Sultan. Huzur nedir bilemedin. Cenksiz, acısız bir gün yaşatamadım sana. Bana yüreğini verdin yetmez mi Ertuğrul? Bu kısa ömürde ne için mücadele ettiğini bilmez miyim? Evlatlarımızın, soyumuzun birlik dirlik kavgası değil mi senin kavgan? Senin gibi bir Alp'in yanında olma şerefi bana yeter. Ayağın tam iyileşmeden yola çıkmandan endişe duyarım ağabey. Bu zaferi Ertuğrul'a bırakmam Aytol'un. Girmediği Cenk'in zaferi ona mı kalmış? Nereye gideceğini bilir misin? O vakit hiçbir şeyden emin olamayız. Zaferlerle dönesin. Selcan. Halime. Halimem. Canım kardeşim. Nasıl özlemişim seni. Gel. Gel otur şöyle. İyi misin? Ha? İyiyim sağ ol. Her şeyi bilirim Selcan. Gonca Gül denen o şirret avradın asıl derdi Gündoğdu Bey'im değildir Halime. Ben de bunu bilirim. Ne demek bu Selcan? Onların hepsinin tek bir isteği vardır. Süleyman Şah'ımın bize emanetini isterler. Selcan sen ne dediğini bilir misin? Önce Dodurga, sonra Kaya Otağı'na kurulmak isterler. Bu obada artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Halime. Selcan Allah aşkına ne diyeceksen açık açık de. Gümüştekin, Aytol'un, Gonca Gül. Hepsi bir olup bizi bir felakete sürükleyecek.